Iba ya Akashvani Kohima, tang 5 ako minute 50 nung Ao sentong tenzüker. Tamasa tanü osang angashitsü, osang azünger bendang tushi. Tongti osangtem yamai alitsü. Mon District kübok 43 Tapi Assembly Constituency nung November 2 tenetnü by-election agitsü atema Election Commission ajanga sangdongogo. Alima ajak nung garbage management inyakyim nung temulung agütsütsü nüngdaker dang Urban Development and Municipal Affairs Advisor aser MLA Zhaleo Rio-i lemsatep. Aser tanü World Mental Health Day mungogo. Tang osang tapensa agütsür. Mon District kübok 43 Tapi Assembly Constituency nungi taoba mapang Social Welfare Department nung advisor aser MLA Noki Wangnao taoba August 2, 28 nü asüba ajanga, iba menden tazüng atema November 7 nü by-election agitsü ta Election Commission of India, ECI ajanga sangdongogo. Iba by-election atema tenüng zülokba tatembangba anogoji, tanita 20 nü alitsü aser 23 nü tenüng meyipa agiba anogo asütsü. Iba election agiba vote ya December 3 nü azüngtsü. By-election agitsü anogo sangdongba sülen Mon District nung Model Code of Conduct inyakyim benokogo aser iba ozüng ya candidates, political party, state aser union government ajak atema asütsü ta Chief Electoral Officer officiating Nagaland, Rukuvito Kizhe-i metetdaktsüogo. Maneni ECI ajangasa Mizoram, Chhattisgarh, Madhya Pradesh, Rajasthan aser Telangana state tem nunga taruba ita 7 nü nungi 30 nü tashi assembly election agitsü sangdongogo, aser iba election agiba vote ya December 3 nü azüngtsü ta shiogo. Yashi Capital Convention Centre Kohima nung Management of Multi-Layer MLPS aser SUPS sendakba onük nung workshop ka ayongzüka akadang, Urban Development and Municipal Affairs Advisor Zhaleo Rio-i sentong nung ashiba agi, alima ajunga nung plastic tapu balala amshiba ajanga tashidak aika adokdaktsür, yamaji alima tzü mopung ajak menentsür. Anungji alima ajak nung plastic nungi adokba jana rejang ajak temi ketdangsü indoktsü sentong tajung kar yanglutsü nüngdaker ta pai tayongzükba agütsü. Koba tesem nung südir süaka nüburtemi jana reja temi indoktsü angazüktsüla, aser takok tsüdang süra school nunga iba onük ya benoka sayura, iba ya ajanga lokti aika nem tarutsü anogotem nunga tajangzük bener arutsütsü ta paisa ayongzük. Sentong nungsa School Education Commissioner and Secretary Kevileno Angami-i school tanurtem ajaki tangar asoshi tatishitsüsa temeket tesem ajak merüka sayutsüla ta lemsatep. Ano maneni Kohima Municipal Council Administrator Lanusonla Longkumer ajanga waste management maparen ajak nung arok shilem asütsüla ta la ya tayongzükba agütsü. Iba workshop ya Urban Development, Municipal Affairs aser School Education teloki Earth Alliance aser Mumbai Sustainable Centre NGO telok den külemi yariteba ayongzüka agiogo. Tanü World Mental Health Day ayongzüka mungogo. Iba anogo amungba tongtibang nükjidongji, nüburtem dang tekolak shisatsü anema aliba metetdaktsütsü, aser itemji junga anepalu asütsü tangatetba nung iba anogo ya ayongzüka mungogo. World Health Organization, WHO osang ajanga ashiba agi, alima nung nisung 8 rong nungi nisung kabo mental health disorders agi tonger alir aser iba ya ajanga pei shi temang aser liba liru aika nung timtem jenti bener arutsü ta ashir. Takümküm mental health is a universal human right omen nung ajemdaker nüburtem nem tekolak shisatsü koda anepalu asütsü, aser timtem alirtem koda yaritsü item tesayubatem angajema alitsü asoshi sentong balala ayongzüka nüburtem dang sayuogo. Ibai Akashvani Kohima nungi tanü osang agütsür. Maneni iba kasa osang ya News on Air app aser YouTube channel AIR News Kohima nunga tanaben angatettsü. Department of Post North East Circle ajanga World Post Day yashi Dimapur Post Office nung ayongzüka mungogo. Sentong nung Postmaster General Som Kami ashiba agi, Department of Post ajanga World Post Day amungba sülen küm shia National Postal Week ayongzüka amunger aser iba mapang nung tangar dang nungi alakteta pei mapa nung temulung agüja inyaker staff tem nem sempet balala agütsür ta pai sentong nung lemsatep. Taküm küma tangar dang nungi alakteta temulung agüja inyaker Postal Assistant Kohima, Kekrizito Solo, Postman Dimapur Bazar, YK Makar, Chumukedima Postman Simon Zeliang aser Phonglo Branch Postal Master M Kensumio nungertem nem iba sempet agütsüogo. Your Vote, Your Voice omen nung ajemdaker yashi Tseminyu nung Youth Voters Festival ayongzüka kiogo. Iba sentong ya lanurtem nem election mapang shilem agidaktsütsü nükjidong nung ayongzüka kiogo. Aser iba sentong nung sorkar school, college aser nijai schooltem nungi lanurtem aika arua tenogo. National Integration Tour ta aser sentong ka Naga nunger shisashirtem atema Assam Rifle teloki ayongzüka Modern College Phibima nungi tetsür 9 aser tebur 9 den professor ana tensemang September ita 28 nü apusoa aoba yashi Ghaspani nungi Major General Vikas Lakhera Sena Medal pai aini aortem ajak pela agizükogo. Parnoki anogo 10 tashi agia Gujarat nung aliba Ahmedabad yimti semdangogo. Iba mapang nung parnoki educational aser industrial institutiontem semdanga jajaogo. Parnok telokisa Statue of Unity, National War Memorial, Sabarmati Ashram, ISRO Space Centre, Science City aser Indian Institute of Management tesemtema sema senzer arogo. Takümküm Hornbill benjongmong sendakba onük nung sensaksem agütsü atema, tanita 13 nü Secretariat Conference Hall Kohima nung senden ka shilem agir department ajak den ayongzüka agütsü, anungji teshimtet department ajak nungi metema arutsü Chief Secretary-i metetdaktsüogo. Osang tema tongti osangtem kenlepshir. Mon District kübok 43 Tapi Assembly Constituency nung November ita 7 nü by-election agitsü atema Election Commission ajanga sangdongogo. Alima ajak nung garbage management inyakyim nung temulung agütsütsü nüngdaker Urban Development and Municipal Affairs Advisor aser MLA Zhaleo Rio-i lemsatep. Aser tanü World Mental Health Day mungogo. Tanü osang yangi atemer, tang asenoki tanü asen ken atemba angadi.